personnage nous explique donc que Jack l'Éventreur, eh bien, ce serait peut-être en fait elle. Si. Ah, je vous jure, hein, écoutez. Vous entendez ça? C'est la marche des professionnels. Et c'est quoi ces décors de merde de PlayStation 1 et cette ambiance de merde qui fait pas peur? Ah non, pour faire ce son, j'ai... Mais je veux pas le savoir. Pourquoi est-ce que les cailloux font des quand on leur tape dessus? Pourquoi est-ce que les rubis font un bruit de cailloux? Pourquoi est-ce que le sound design est si nul? Non mais, qu'est-ce que le sound design? Non mais sérieusement, qu'est-ce que le sound design? Je ne comprends pas ce mot. Et là, mais ça manque de tout. Déjà la musique, il manque des notes, quoi. Non, parce que il y a 3 notes là. Comment ça se passe dans ces cas-là, en fait, à la création du jeu? En fait, j'étais juste en train de vérifier si mon clavier était bien branché. Et oui, il marchait bien. Voilà, maintenant donc vous arrivez au niveau 2 qui est rempli de plein de nouveaux ennemis. Ok, maintenant tu vas me faire le bruit d'un scorpion qui meurt, ok? Oui, c'est le bruit de ma Nissan Primera. Elle a de la reprise et je l'aime. C'est ma voiture. Et maintenant que vous maîtrisez ça, vous allez enfin pouvoir commencer à vous battre contre l'autre ennemi du jeu, Jean-Michel Cadrage. Caméra! Caméra 2! Caméra! Je crois qu'il est plus sur l'écran là, Je monsieur. m'en fous, laissez la caméra! Ok. S'il vous plaît? Le cadrage... Le cadrage est un art. Et tant qu'on est dans la caméra, comment est-ce que je dois trouver ça? Enfin, je veux dire, c'est pas un bug, on a vérifié, donc ça veut dire que c'est un choix artistique? Vous êtes sérieux? Qui a programmé ça? Il est important de savoir à quel moment il faut zoomer. Allez, donc c'est parti, donc comme Harmona, des grenades, un flingue et... Qu'est-ce que c'est que ce bruit de fouet du tiers-monde? On dirait même pas un effet sonore, on dirait... Elle est bonne. Attendez, je vous reconnais, c'est pas vous qui avez fait les sons pour Excalibur? Et pourtant, faut croire que si. Tenez, on a une version Atari ST développée par Océan, avec Jean-Michel Bruitage au son. Bon, monsieur, s'il vous plaît, il faut partir. On est dans un niveau sur l'Égypte, là. Je suppose que vous entendez bien ce son de vieille télé pourrie qui déconne, hein, qui vous fait mal à la tête, là. Eh bien, il se trouve que c'est le bruitage principal de ce jeu, puisque c'est le bruitage du sabre laser, du tonton et aussi des drones. Voilà. Jean-Michel Bruitage, une réaction? Eh bien, en fait, j'avais renversé du coca sur mon clavier. Et il est foutu. De merde, j'entends même pas la musique. J'entends plus la putain de musique. Veuillez m'excuser. Je disais donc... Ah, et quand il y a des combats, attention, alors c'est la teuf. Quel est votre secret pour la composition de la musique de Catwoman? Eh bien, j'ai dû vendre tout mon matériel pour pouvoir payer mon loyer. Donc ce niveau du commissariat, c'est un peu le symbole de ce jeu, en fait. Déjà, silence. Ah, vivement le concert de cette musique au Video Games Live. En réalité, j'étais en train de nettoyer mon clavier avec un chiffon. Et il était bien propre. La vie est courte, mais la honte, elle, est éternelle.